Paubos ako dyan, boy. Paubos ako dyan, Ikaw boy. na Kaya lang para, ready one? Back boy, back boy, back boy. Wala akong one. Gago, Wala yun. nauubos. Ba't lamang pa rin yun, pre? 3, 2, 1, tara, Baka may baba ka tayo, boy. May bahay din sa atin, pre. Wala may... Compress, boy. Compress dito, boy. Macro ko, boy. Bitaw MH lahat, boy. Bitaw MH. Okay na, boy? Tara, baba, boy. May Yung mga babae. nahuhuli, pre, mamamatay kayo dyan, pre. Bumaba kayo, pre. Anjo, baba. Tara. Ano ka, sa base ka lang ha. Huwag ka tumambay sa safe zone, boy. Ang inggit, pikit. Grabe naman lumang nila. Yung 15. babae. Babayan din. Ang dami kasi tangan din dito sa may ano natin. Macro, boy. Huy, huwag mo muna, boy. Okay, mauna. Mel, Tara, bitaw push, ka boy. agad, Mel Push, ha. boy. Sagad sa base, boy. Sagad sa Ang base, boy. inggit, Sagad, ha. pikit. Sagad, Katawa. left side, left. Ay, right side, par. Ready, one? Sige, par. Paubos, par. Paubos, par. Paubos lahat, par. Ubos. Laban, par. Sa may right side pa, para. Right side banda, par. Cancel, par. Ready, one? Par, sila B-Pure, par, oh. Naku, patay kayo, par. Par, laban, par. Gago. Laban lang, par. Macro ko, par. Ready? One. Gago ka. Dito lang, wala mo na lalabas, boy. Wala lalabas, boy. Macro ko, boy. Compress. Sige, compress na, boy. Compress na, boy. Ano si, ano? Bert, balik mo Okay. nga sa akin yung PR. Sabihin nga ko yan. MH lang ako ha. Mel ha. Okay, bitaw MH, boy. 3, 2, 1. Tara, push, boy. Labas, boy. Sa labas, boy. Sa labas. Left side, boy, ha. Left side, boy. Ready, one. No. Laban, boy. Laban, boy. Laban, boy. Sa harap pa, boy. Daming Diyan lang kayo, par. Diyan lang kayo, par. Diyan lang kayo, par. Diyan lang kayo, par. Cancel, par. Sa may hagdan, par, ha. Ready nyo lang, par, ha. Push nyo nga, par. Ready? Push nyo, par. Push nyo, par. Ready, one. Pagkaubos nyo, par. Back na kayo, par. Back na kayo. Angat ulit agad kayo, pare. Angat agad Ano kayo. ka, nandiyan ka na ba? Ono ka. Okay, sundayin mo. Ako din nagchat si Ono. Angat kayo, par. Angat kayo, par. Ina, naglolo na naman tong mouse ng bobo. Compress, boy. MH ako ha. Tara, 3, 2, 1. Image lahat, boy. Tara, baba, boy. Ay, si JB, JB. o kotong. Otong. Dito, boy. Ito, par. Macro ko, par. Ready, one. Ug. Back nyo, par. Back nyo, par. Back nyo, par. Ug. Si Puchay nasa gilid, umihiga. Back nyo, par. Dito, par. Macro ko, par. Potang inang yan. Habol ng habol. Ready, one. Back nyo, boy. Back nyo, boy. Huwag kayo humabol kasi ng malayo, pre. Potang inang yan. Para kayo mga... Mel, nakaw MH Mel ha. Macro ko, boy. Dito lang, boy. Antada sa Bitaw party, image lahat, nandito boy. ako sa gilid. Sino yan? Bitaw image, boy. Bitaw image, boy. Bitaw image, boy. Bitaw image, boy. 3, 2, 1. Left side, boy. Left side, boy. ako, Joel. Left side, boy. Left side, boy. Ano, pag sa bilog tumambay, matidisi ka Ito, par. Walang F. Ano to, par? Walang image to, par. Ready, one. Yung bilog sa harap. Sige, paubos, par. Paubos, par. Paubos, par. Ubos. Yung Nero, yung Nero. Naglalak Compress na lang, par. Compress agad, par. Huwag kayo humiwalay sa, ano, Bert, sa mid, Bert, ha? Sila Puchay. Tara, push, par. Sa likod, par. Sila Puchay, par. Ito nga, par. Ready, one. Ug. Yo, habulin mo na natin. Kalto mo, pre. Ito nga, par. Wala na Patayin yan, natin wala to na, si patay Puchay, na. pre. Ready? Sige, Patay habulin na. nyo hanggang taas, pre. Ready, one. Sige, habulin nyo hanggang taas, pre. Ready, one. Nireso ba siya? Back nyo. Sa loob yata, Bert. Meron, Bert, sa loob. Tara, sa low, par. Sagad nyo sa low, par. Ready, one. Sige, sagad sa low, par. Ay, patay na. Wala na. Compress na, par. Dikit ka agad, mapa ka agad, boy. Ayan, para red side, par. Ready, one. Sige, naunahan ko yan, par. Naunahan ko yan. Sige, Aray, back. cancel ako. Takbo ka dito palabas. May light speed yan, ano ka, mag light speed ka lagi ha. Sige, Milano. Eh, compress boy. Kapamita Mel ha. Bitaw MH lahat, boy. Bitaw MH lahat, boy. Ayos na ako lagi. Tara, par. Ito, par. Sagdan, par. Ready? Dago, bakit Par, yung RDJ, par. Patayin nyo muna. Potang inang yan. Namatay na, Bobo Bert. nyo naman, par. 3, 2, 1. Tara, push, boy. Ready, one. Okay, laban, boy. Walang overextend, par. Back na. Oy, 7 star, oh. Par, Sigo. ayan, oh. Patay kayo, par. Okay nang Tsaka- nyo. Ang kulit nyo, eh. Kaliwa Okay, tayo. bitaw MH lahat, boy. Kaliwa. Left side tayo, boy, ha. 3, 2, 1. Tara, left side, par. Ready, one. Ayop. Bobo, alam Yun mo lang, na. dito, makro ko lang, boy. Huwag kayo tumakbo ng malayo, pre, kasi yung likuran natin, pre, nauubos. Image tayo sa. Para ano ba yung mga nasa likod, pre, lagi kayo. Potang inang yan. Paulit-ulit na lang, paro. Tara, right side, boy. 3, 2, 1. Tara, right, boy. Yung weirdo, patayin. Dago, pag second voice boy, ang natin. Ito, paro. Ready, ha. Ready, one. Sige, puput nyo, par. Cancelin nyo, par, ha. Yung mga nasa unahan, par. Kumancel kayo, par, ha.
Pareto muna yung Archer par oh. Cancel par, ready? 1. Ang ina nito. Wala Wala Par yung MH, Archer par. Sige par, patay ka par. Sword, nakalubog siya, sword. Laban par. Yung sword par, yung Archer par. Ayan oh. Tang inang yung overextend. Mel, bitaw ka Oh, nga. Nasa- Mel, bitaw ka, Mel. Mel, bitaw ka. Nasa- May sila din niya. Bakit yan ay karoon ng bala? Sila. Bert, meron likod sila El Chico, Bert. Sige boy, Ano, MH boy. Sa PF MH nang boy. gagaling, Bert, sa PF nang gagaling. 3 to 1 tara boy, ready 1. Naunahan ko na yan boy, naunahan ko na boy. Ito pa, kanan, Sige, kanan, kanan. kanan. Kanan daw boy, kanan Sige, par, ready 1. Cancel ang po. Ito pa, oh. Sila puchay para, lumilikod para. Back na, compress na boy. Huwag kayo overextend boy. Sayang. Makro ko boy. Lili, mag-evasive chant ka naman! Bitaw MH lahat boy. Mag-evasive chant ka, Dardy. Bitaw MH lahat boy. Makro, 3 to 1, tara push boy. Ito boy, ready 1. Unahan ko na yung 4, naunahan ko na yan, sagad par. Back, konti par. MH Three. nga isa. 2, 1, tara push par. Angat par. Kaltokan nyo yan par, MH nga ready? isa. Sige, push par ha, ready lang ha. Ready 1. Back boy. Wala nila sa Pareso agad nung patay boy. Pareso Walang na dyan boy. Huwag na kayo gumitna. Mel, bitaw ka na, Mel. Mel, bitaw ka dito, Mel. Bitaw ka. Pareso agad nung mga namatay boy. Makro ko boy. 3. Dito lang boy. Dito lang. Ayun na para. Naglalag ka ho, no? Gago, nagbabacuum. naglalag ako. Tanga. BA par. Kaya just patayin nga natin ito lang sa tulay. Ito Tara. par already 1. Ready? 1. Back boy. Mel, dikit ka Wag, nga wag, sa akin wag, sa wag, wag. Mel, lalagay kita sa dulo, Mel. Image, Dikit ka sa akin, image. Mel. Pantay lang ako tulay, Bert, ha? Sige, Sige. unahan nyo. Diyan Compress ako sa boy. tulay. Pero Compress boy. Ready lang ha. Kaya mo si Kojus na bala dyan sa taas. Tara, Sige pre. boy. Ready lang boy. Dito lang tayo, pre. Bangalan natin. Dilikuran tayo ng mga kupal natin. Gago. Huwag na, malalim na yan. Dito lang tayo. Sumugod din sila. Potang ina niya. Huwag ka mag-push, Lili. Dami, sarap po. Range ka lang. 3. Dito lang. Bitaw MH nga lahat boy. Bitaw ka, Mel, ha? Mauubos lang tayo dito boy eh. Kaya nga push. Ang kukulit nyo eh. Ready 1. Tangina kasi kaya hindi pumapasok pre. Pinapasok nyo kasi nang pinapasok. Ayun na para. Ready lang ha. Ready 1. Sige par. Laban gitna. Ngayon umaatras kayo. Kanina sipa kayo na sipa. Bobo. Puking ina nyo. Lumabang kayo dyan. Okay, Mel, ha? Ready? Laban par. Ready 1. Laban lang par. Sige lang par. Cancel lang par. Ready 1. Uy, nako, sayang. Laban lang par. Direso, Par. par. Ready ha. Ready 1. Sarap nun, no? Sige par. Laban lang dyan par. Ito parte namin, Sige, habol tayo. sige. Ayun na par. Wait, Lalabas ha. Waiting ako, par. Waiting ako. Sa likod par. Sa likod Presto ka. ata meron ha. Dikit sa Habol kami, Bert. Ito par, sa kaliwa par, bilis. Push Tara dito ka, par, Josh. kaliwa, bilis. Push na par. Ready? 1. Tanga na walang nag-push pre. Nakatanga kayo dyan sa likod. Okay, diretso lang yan. Wala, Makapal pa kaya, makapal pa kayo dyan. Presto na. Nag-revive na ako, per. Back na kayo. Ako na party ko. Tara, andito pa si Kuljaja. Tara, nag-revive Makro, ako. makro. Party. 2, 1, tara balik. Ready? 1. Una na ako dyan, Bert. Ayan, Okay. Sed. Walang sumabay. Tingnan natin sila dito. Para di Utang tayo ina kasi pre. Hindi ko naman kasi kayo pinupush nung una. Pumush kayo. Andiyan lang manggagaling right ta. Nabasag tuloy tayo. Dito kami sa may labas, Bert, ha? Para na, hindi matawa. Manggagaling right yan ah. Hindi kasi kayo marunong makinig sa command pre. Par, Kala nyo lagi. par, mute mo na lahat. Putang ina nyo. Nakakabuisit kayo pakinggan eh. Putang ina kayo eh. Dito na boy. Makro ko na boy. Mute mo na mga walang kwenta naman yung sinasabi. Right side, Bert. Sige boy. Right side boy. Right side. Sige makro ko na boy. Asan na yung ano natin boy? Wait, tulay kami. Nasa bungot kami ng tulay. Angat kayo dito. Ito lang. Dali ka ano, mag-remit siya sa command Nasa device. talentos balik. ka. Nasa... Ayan na, Bert. Sila. Right side, Bert. Sige. Sige lang boy. Sige. Bitaw MH lahat boy. 3 to 1. Tara push. Ready? Tara push par. Sige par. Ako bahala dito par. Ready lang ha. Bert, okay. Sige. Ready 1. Ang ina mo ka, sira ulo ka. Sige, diretso boy. Diretso lang boy. Dito bababa tayo dito ha. Makro ko boy. Meron sa party. Sige boys, ready? 1. Nag-miss Back na pa. boy. Likod pa, Bert, ha? Meron na.
Sige boy, ito pa sa likod pa, ready one. Sige, dito nga sa likod pa, ready one. Paubos nga nito mga bobo na to. Ang dami namatay pala sa atin dito. Ano ka mag-light Eh, nako nga. Sige, compress boy, makano ko. Jeff, meron ka, Jeff. Ano, takbo. Takbo lang ng takbo, boy. Wait lang, Okay, Berta. bitaw MH boy, bitaw MH boy. Amela. Bitaw MH boy. Bitaw, 3 to 1 tara push dito par, pabase natin boy. So boy, pabase natin boy, sa loob boy ha, sa loob boy. Sa loob boy. Right side boy, ready one. Salpuhin mo na agad pre. Laban na agad par, laban pre, gumitna na kayo pre, laban par. Cancel par, ready one. Sumabay kayo sa one boy. Cancel boy. Sa may ano pa, labas pa. Macro lang. Sabi ko lang sa may labas pa, hindi nyo po yung puki ng inang yan. BA. Ready? Ayun. MH lahat boy. Wait Image lang, lahat, boy. Ako Sige, muna, boy. ako muna. Tara push boy, labas boy, right side boy ha, right side boy, ready? One. Naunahan ko na boy. Laban na par, sagad nyo, walang magbabak, kinangina nyo. Sagad, oh, back. Back na, balik, ubos na boy. Hindi yung makapatay ako. Left, Bert, left. Left side pa, red one. Nice one boy. Takbo ka agad, ano ka, takbo ka lang. Jeff, Light speed lang, pass sabay nga. takbo muna, wag ka muna mag-baps ng... Makro mo na boy. Tapa, boy. Ayan par, left side pa, red one. Light speed lang muna. Back. Sa may ano, tulay naman par, sa may tulay naman boy. Cancel ako na. Tsaka- Sorry. Okay, bitaw MH boy. Right. Kamel. Right side boy, red one. Tanan ko. Goge. Ano Dito ka, na macro pag na boy, naman tayo macro sa na boy. bilang, ano ka, mag-F12 ka lagi boy ha. F12 boy. 3, 2, Naglalag lang ako. Baba boy. Mareso ka. Hindi ka Clear. mag... Baba, boy. Kanan makapal. Ready one. Sipa agad boy. Ito sila RBJ boy. Na-cancel ko yan boy. Sige, labang par. Walang overextend par. Walang overextend par. Patayin niyo si Puchay. O, back na. Pareso na lang boy. Patay yata kami. Compress boy. Ina mo, gago ka. Slow ako. Para sa'yo si Mimi Maker. Kung sino may reso bar. Jeff, pabox nga kaya. Alis ako. Okay, bitaw mo. Bitaw MS Salamat boy. ka. Ito pa, ready one. Sa gitna boy. Sige, sa gitna boy. Back. Patay yung iba dyan, gago. Maro boy. 3, 2, 1. Left side boy. Sa mid, makapal na pre ha. Sige boy, left side boy. Left side, diretso. Ito par, push, ready one. Ubos na lang niyan boy. Ito pa par, macro ko pa par, ready one. Sila Doms pa par, sige paubos par. Paubos lang boy. Walang akyat boy. Dito lang boy. Compress boy. Ticket. Okay, bitaw MH lahat boy. 3, 2, 1. Push par. Ready lang ready one. Isipa mo par. Yabot, pre. Kaltok lang. O, dyan. Dito na. Party ko gilid. Party ko Left gilid. side, yung left side par. Tawan nyo yung left side boy. Party ko gilid, party ko. Yung mga EPS pre, wag na kayo dyan sa unahan. Pre, wala naman kayo gagawin dyan boy eh. Kumaliwa din. Ito pa, ready ha. Kaliwa din kayo, Maki. Maki, kaliwa party nyo. Dito, banda, dulo tayo, banda. Para Dito, macro ko boy. Para lulubog sila. Dumikit lang Dito kayo, boy. ako muna. Wag yung gitnaan boy para lumabas sila boy. Wag yung kulitin. MH par. para lulubog sila. Okay, Basta tulay advance. lang ako ha. Bobo ka. Buiwa lang. Ready one. Wag. Ayun na par, ready lang ha. Ready lang par. Wag kayo papalur par. Mel. Bitaw mo. Wag papalur pre. Ready one. Ata naman. Back one. boy. Back Back. na. Ako namatay. Ready Okay, lang ito boy. na, Ready lang Eugene. boy. Ayun na boy. Ready? Push. Ready one. Back. Reso agad yung mga patay boy. Reso agad. Mel, kaya. Dito lang boy. Back na boy. Jig, sir. Tara 3, 2, 1. Push bar. Ready one. Sali ako Back boy. AW ako na si Sali Puchay, ako pre. boss, dito Aliyah. Sige boy. Dito lang Sama, boy. Ito. Sama.
Ito. Ayan par ha, dito lang par, dito lang par. Par, Three. para sa Mr. Rabbit. Yung Fury pareso. Oy, Mr. Rabbit. Bangon, Gills, na Jils, ata. galaw Jils, nareso ka. Hindi siya na-resi boy. Bag Oh, yun. boy. Ang ina mo. Bag Hindi yun ba? eh. Ba't Bag nakatayo yun, sa gabi, akin? nakatayo lang yun. Easy lagi, ano. Utongan nyo paglalapit, guys. 3, Ako 2, lagi. dito lang par. Yung easy mo ako lagi. Kailangan ko ng ebe. 3, 2, 1, push. Ready, 1? Tangina. Ayoko na Ayan. Damay tuloy ako. Back dun, boy, dulo. back boy, back boy, back boy, back boy. Nag-clip-clipan, huwag kayo kasi mauna. Ay, Diyan lang kayo boy ha. Ay, si 3, Reso. 2, Nice. 1. Diyan lang. Alis dyan, Rick. Babalik ako bukas. Siswiti muna ba? Kaltukan nyo yan par, kaltukan nyo yan par. 8 seconds to. Ano? Pati ako niyo. ay, patay kami dito, par. Ano, Ayun na, nagusto par. kami sa kanina. Sige boy, laban nyo na boy. Eh, sige, i-back nyo na yan boy, i-back nyo Yan na, na. i-back nyo na. Nasugod na kalma. Tara, nandito sa tara. Ready, nyaw? Sige, laban nyo pa kung kaya nyo boy. Tara, pre. Ako yung easy George. Kada Cancel, mag-ardi boy. tayo. Oh, sayang. Pwede mo Nagtakbuhan lang kayo. Boss, Ang dami. 10 MMR lang yan, boss. Ako kailangan ko yan eh. Nire-reso ko rin tanga, oh. Ulul. Okay na boy, Ano, tara may- dito nga tayo Wait boy. lang. Kasi Boy, doon tayo sa taas natin boy para hindi sila makapwesto sa atin. Putang ina ano yung gumagato. Kanan ata sila manggagaling. Sige boy, compress lang boy. Argumento. Ako sa komanda, Ate Alex. Mel, babs ka kagad, Mel. Nabi ko na ni Reso. Off mo gago pagka nandiyan ka. Ay, tsaka ba ya? Putang ina talaga ni ito ni Puki, oh. Ayun lang, sa tulay Nasa ah. harap. Tatlong Reso na to, hayop. Okay, bitaw MH boy, bitaw MH boy. Taxi, menu nyo. 3, 2, 1. Ito pa, ready 1? Back na boy, back na boy, back na boy! Macro par. 3, 2, 1. Tara par, push natin par. Ready? 1. Bitaw nyo par, bitaw nyo par. Back, dito lang par. Mel, Kaltukan nyo par pinaka oh. Mel. Ready 1? Ito kay Wala ko Puchay yan oh, sa gitna. gago. Back na boy, back na boy. Image. Wala ko yan sa Mel ah. Okay, bitaw MH boy. Meron Left side kaliwa boy sa ha, party, left side ah. ha. Sige boy. Sige lang. Nandito ako sa kaliwa. Kakatsaling ka Okay, lang. dito macro ko par. Right Na side muna nga Meldy, tayo par. apat na lang ako. 3, 2, 1. Right boy. Mande, dito tayo, pre. Sige boy, Ayun, sa right akin. boy. Ready? Wala yan. 1. Okay, tara dito. Lang MH tong mga bobo na to. Oh, natakbo alam mo na. Malilikuran yan. Iba Sige, natin. paubos na yan par. Back na. Balik tayo par. Ito sa Ito. ano ha. Ito, pre. Gitna boy ha. Ready? 3, 2, 1. Tara, push nyo na to gitna boy. Ready 1? Patay namin ni Peker. Sige par. Tawid. Dito na par. Pabase nila par. Ito par ha. Ready lang ha. Macro ko muna par. Wow. Pabitaw MH boy. Pabitaw MH boy. Dito ka, Mel. Sa likod boy. Sila Okay, Puchay kinansel par. ko. Ready? Kinansel ko. 1. Sige, na-W ko na yan, pre. Back boy. No, umalis kayo dyan boy. May baba na Macro base boy. natin. Macro ko agad boy. Dumulas. 3, 2, 1. Tara, pabalik tayo boy. Dito boy. Pabalik tayo boy. Doon Dito ako sila sa sa may baba ng base Likod nyo na. boy ha. Ito boy. Sila Proxex par. Ready 1. Sige, pubus niya par. O, baba ulit par. Macro ko par. Left side par. Ready 1. Sipa Ay, gago, par. nag-box ako. Sipa, ba't ka nag-pops par? Back. Sorry. Back boy. Huy! Nakasang box eh. Oy, back na. Nasa kanan naman yung kalaban eh. Ayun. Ay, go. Hindi ka Okay, bitaw MH boy. Nakamit siya, Bel. 3, 2, 1. Tara, push par. Left side par. Sige par, left side par. Ready ha? Ito, ready? 1. Tang ina mo, hindi ako Walang- nakabitaw. Back. Meron pa sa ano? Gago. Ito muna, kailangan kumandag boy. O sige, compress na boy. Dito nga, macro ko boy. Mel, ikaw bitaw, Mel ah. Oh, no, dikit. Ano? Ang layo mo. Dikit ka, bitaw, Mel. Okay, bitaw MH. Repeat pa, repeat. 2, 1, tara, macro ko boy. Ito pa, ready 1. Naunahan ko na to par. Hindi abot. Sige, patay. Tang ina, di namatay yun ah. Mr. Ang J dami ko. sa Proxex boy. Okay, dito na boy. Walang bumitaw doon boy, ako lang. Dumulas, boy. MH ako. Nice. Patayin niyo tong very bad boy. Kota taga BL to ni Puchay eh. Tang ina mo ka ah. Bago, makapusay niyo par. Okay, MH lahat boy. Macro ko boy, 3, 2, Mel, mamaya na. 1. Push boy. Ready? 1. Back na. Ah, ayan na. Napasok na.
Patay ka, Mel, compress tayo, tas bitaw ka, Melvin Mel. na, boy, Bitaw ah. na, Mel, bitaw Uy, na, bitaw na. umalis kayo dyan, boy. Umalis kayo dyan, boy. Boss Mike. Mel, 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 bitaw. Tingin, macro. Ang tagal ko, Mel. Putang Patay ina, ka, Jeff. ibitaw mo agad Diretso kasi mo si Jeff. natin, boy. Nag-MH na siya, boy. Tumatagal tayo eh. Damage siya, live siya. Si Werdo Okay, nasa dito lang, likod. boy. Ready, one? Kagi. Image Back, boy. back. Ito, likod pa. Ready, one? Buhay ng 1H Ako na yun. lang, ako na lang. Sige, laban nyo lang, boy. Laban nyo lang. Bumaba na, bumaba na. Ikaw. Bumaba, sa Takaw. baba, sa baba, boy. Bumaba, harap. Ready, one? Kago, hindi ko na nakita yung nasa likod na yun. Likod niya, sila RBJ ah. Sila RBJ, boy, ha? Compress na agad, Sa inyo, par. sa Compress na inyo. agad. Reso agad. Dami tsaka. Harap, par. Ready, one? RBJ ka na na. Sige, tabi. Likod, likod, Ako likod. nga, boy. Hindi ka nag- Likod, boy. Ready, one? Dapat nag-F12 ka, boy. Para Sige, macro ko, boy. Try mo, pre. Patay, Tataman par. niya. Ready, one? Nice, one. Ayun, nice. Ito, likod, par. Ready, one? Naunahan ko to, par, oh. Laban, par. Sige, habulin nyo nga to, par. Habulin nyo to, par. Ito pa sila, ha? Gitna pa, par. Ready, one? Laban, par. Uy! Uy, wala Hoy, pala gitna, namang kasunod. bobo! Utang ina niyo tayo pa Wala na ka- ubos. Inaabol nila Wala yung kaming sword kasama. dito. Putang ina talaga. Uwi na ka, Bart. Angat kaya, boy. Tang ina, dalawa lang. Ito, para. Ready lang, ha, para. Ready, one? Sorry, por. Nahuli ako, par. Lagi ko At maliwas kay sila, Mel. boy. Wala, Hindi, bawi, lamang pa naman Pucha, tayo. kumombo pa rin. Dito sila pa, wa. Para Sige, nakabahay boy. sila pa, pre. Sige, boy. Sige lang, boy. Wala yan. MH, boy. MH, Gago, boy. dito sa labas, boy. Ito, pa, ready, one? Ay, namatay ako. Sige, boy. Wait Eh, si Puchay, paro. Bayan nyo nga yan, par. BLU. Back. Okay, ako yan. Pasok kayo, par. Ready, one? Ito pala meron. Back. Okay lang. Bumak kayo, pre. Papapatay lang kayo. Hindi tayo makaka-RG. Nakong kulit. Okay, bitaw MH, boy. Tara, 3, 2, 1. Tara, push, boy. Ready, one? Dito lang, bungad lang, par. Back. Bungad lang, par. Oh, compress na, par. Lalabas tayo lahat, par. Sasagad Ay, to, ha. Walang babak, para. Right side, par. 3. Bitaw ka, Mel. Ito, left side tayo, para. Okay, ang gitna. 3, 2, 1. Tara, push, par. Ready, one? Okay, Cancel ako na, cancel ako na. sagad, par. Dito, Jils, ha. Laban, Jils, ha. Ready, ha. Okay, wala na ako. Tara, par. Ready, one? Sige, bitaw mo, pre. Kahit tatlo tayo. Back. Sige, Yung laban kailangan nyo dyan. Kanan, Back, isang party. Kanan, par, ha. Ito, par, kanan, par. Ready, one? Tara, pre. Patayin natin to, pre. Sige, kulto. Wala. Basta. Papiyo. Lili, paisi naman lagi. Compress na, par. Patay nyo yung Miguel, boy. Damot sa easy. Par, kada mag-RGB, mag-easy ka. 3, MH lahat, boy. Di kita, baby. Bahala ka dyan. Sa akin. MH lahat, boy. 3, 2, 1. Tara, baba, boy. Ito, par. Ready, one? Bigay kita yung Basta, tutok nyo. Nice. Sagad, par. Back, konti, par. 3, Right side. 2, 1. Push right, par. Ready, one? Paubos, par. Pit. Mid daw. Back. Macro ko, par. Ready, one? Oh, back muna, par. Patayin nyo to, par, oh. Pemich, Right. Mel, bitaw ka na, Right, Mel. 7. Right, makapala. Wala, Meron, boy. boy. Nakaplaso, Meron, Okay, boy. sasalubukin ko na lang, pre. Cancel, Okay, pre. boy. Dito, boy. Macro ko, boy. 3, 2, 1. Right side tayo. Wag. Banga. Back kayo, par. Dito, macro ko, par. Okay. Pabalik sa atin, boy. Okay, dito lang, boy. Kalma. Ready lang, ha? Left side tayo, boy. Left side tayo, para. Walang Eh, maiiwan, para. Dito lang. Left side pa lang. Wala pa nga. Dito pa lang. Wait lang, par. Tinitignan ko lang, pre, kung saan sila makapal, boy. Left side tayo, para. 3, 2, 1. Tara, push left side, boy. Left side, boy. Ready, one? Paubos ako left side, boy, ha? Paubos left side, boy. Sige, Ayan, boy. Paubos ayan. left side, boy. O, balik. Pagitna, boy. Salpukin nyo na, par. Ready, one? Sige, paubos, par. Wala na ko na MH. Paubos, par. Sa may baba naman ng tulay natin, boy. Sa may baba ng tulay natin, boy. Si Wap sa buhay yan, para. Okay na, ready, one? Likod. Likod naman, boy. Ready, one? Nakaw. Compress na, boy. Sige, compress na, par. Compress na, boy. Boy, compress na, boy. Huwag kayong kumalat, boy. Baba kayo, dala epis namin.
3, Huwag 2, yun na yung reso, 1, pre. Sayang reso right side nyo boy, eh. right side boy. Push nyo right side boy. Right side boy. Right side boy. Ready one. Nakaw ka, Jeff. Nakaw ka, Jeff. Sige, paubos par, paubos par. si- Sige, sagad nyo, Rasa mo, sagad Mel. nyo, sagad nyo. Mel, rasa mo. Sagad nyo, boy. Sagad nyo, boy. Sagad nyo, boy. O, balik, balik, balik sa may drum, boy. Balik sa may drum, boy. Macro ko, boy. Likod nyo, likod nyo, likod nyo, likod nyo, likod nyo. Mel, bitaw ka dito, Mel, pagka-compress Bitaw ka na kagad Bitaw ka na, Mel. Eh, palikod lang kasi. Okay, Reach, bitaw likod MH ka lang. lahat, boy. MH lahat, Wait boy. lang. Bitaw MH, boy. 3. Ako muna. Wait lang. PF sila, PF sila. Dito lang, MH boy. isa. 3, 2, 1. Tara, ito, par. Pasukin nyo na to sa gitna nga, par. Pababa natin, boy, ha, Red One. Sige, Tangkinang mix yun, boy. pababa natin, boy. Puti na, Ito, sa patayin nyo likod to, nila. par. Patayin nyo to, par. Ito, par, oh, Red One. Back. Sa may baba ng tuloy nga natin, boy. Makalat. Meron ba sa taas? Oy, magsalita kayo ha. Meron Gagi, ba sa Bert, base natin, boy? Bert, sa pinanggalingan natin, Bert, kanan. Harap ng... Sige, boy. Nakaw. 2, 1, tara, Ready One. Naunahan ko na, boy. MH boy. Okay, wala Sige, na, boy. wala na. Kaltukan nyo na lang yan, boy. Sa Kaltukan nyo likod, lang. Tara, meron pag sa gitna likod nga, meron sa likod. Likod daw. Mel, lakaw ka, Mel. Ito, par, likod, par. Sila, Doms, par. Back. Nakaw mo Macro agad. ko, par. Left side na sila, solid. Left MH side ako. mo, ra. Par, pa, Mel, MH, par. lakaw, Mel. Manyari kay Romel. Puta lagi 3, 2, 1, left side boy. Boy, left side boy. Boy, left side boy. Ready, 1. Walang papasok dyan. Dito lang, sa labas lang, par. Dito, macro ko, par. Kaltukan nyo yan, boy. Tara, 3, 2, 1, push. Dito, macro ko, par. Red 1. Paubos nito, par. Paubos ng mga yan. Paubos ng mga yan, boy. Sige, habol. Paubos. Radil. Pakaltukan lang yan, boy, ha. Macro ko, par. Red 1. Diretso ba? Yung Habibi, ha. Back muna, konti. Macro ko, boy. Sa base natin, nasa ilalim. 3, 2, 1. Tara, push, par. Huwag na yan, Ito, sa wala tulay, yan. sa Ito, tulay, par. Red boy. 1. Tulay. Sa tulay. Sa tuloy natin, boy. Base na natin, boy, O sige, angatin nyo, boy. Wala kaming image boy. Sige, macro ko, boy. Nakaw. Macro ko, boy. Ready, 1. Mel, rasa mo, Mel. Meron Sige, bitaw, boy. Sagad, boy. Mga tanga to, boy. O, nakatanga lang, boy. Ready, 1. Paubos, par. Paubos, par. Sige lang, boy. Paubos lang, boy. Laban. Ready, 1. Sige, paubos ako, par. Likod daw, base. Ayun O, na. compress na dyan. Compress nga muna agad. Pre. Papiyo nga, pre. Ayan, par. Sa harap pa, par. Ready, 1. Gago, pre, oh. Mga tulong gusto, par, oh. Sana may MH. Puro bobo. Back. Compress agad, boy. Mel, bibitaw, Mel, Ay. Sige, compress nyo, boy. Bago, I-MH nga, boy. pa ako. May MH ka, boy. Lang wala pa kami MH ha. MH lahat, boy. 3, 2, 1, tara, push. Right side, boy. Right side, ready, 1. Naunahan ko na, boy. Left side naman, par. Ready, 1. Sige, laban nyo, par. Walang magbabak, par. Ilaban nyo lahat. Lumabang kayo lahat, par. Sa may left side makapal, par. Sa left side makapal, ha. Mid na sunod. Yung Archer ah. Hindi ko kayo kita, par. Hindi ko kayo kita. Nabuhay ako, boy. Okay, papasok kayo dito. Submit kayo dito, tingin. Laban nyo dyan, par. Walang papasok sa kuweba, Ilaban nyo dyan. Mid lang tayo. Macro ko. Ano lang. Left side, ha. Kasi Jay, pinapanood nyo lang eh. Ay, nang yan. Boy, Hindi na ba bako yan na. eh. Huwag nyo na kasi reso. Ang bobo naman. Sinasayang nyo yung reso eh. Paisip, boy. Ang bobong puta. Pabayaan nyo lang siya dyan. Mel. Ikaw, MH. Para wag nyo na i-resume naman yung mga kalaban, boy. Wag. Okay, one party left Dalawa, side. ah. Left side, boy. One party. Macro ko, Sila boy. pro, Macro sila ko, pro. boy. Sila Dito, pro. boy. Ito muna, par. Sa harapan, ha. Sige lang. Dito muna, boy. Sa Baker, taba mo ako dito, Baker, dito. Angat nga Sa kayo, boy. Angat kayo, boy. Right side. Right side muna, par. Ready, 1. Sige, par. Laban right side, boy. Diretso. Malilikuran kayo, pre. Diretso, right side, Baker, boy. ready? Ready, 1. Layo. Atras, Baker. Atras, Baker. Back. Macro ko na. Sige, macro ko na, par. 3, 2, 1. Tara, push, boy. Ready, 1. Left side na, par. Left side. Compress nga, par. Huwag kayong umabol, par. Bilis, Lily. Nareso ka, pre. Okay, bitaw yung image dito, boy. Takbo ka lang dito, pre. Tara, 3, 2, 1. Tara, baba, boy. Pababa, boy. Pababa. Right side, par. Ready, 1. Sige, par. Sagad. Wala nang word yung mga yan, par. Sagad nyo. Pareso kami, Sagad nyo, boy. Laban, boy. Ready, 1. Laban nyo, boy. Nakansal ko rin sa kubit Si ka. Demesh. Sige, boy. Laban nyo dyan na, boy. Laban nyo lang dyan, boy. Umangat na lahat ng EPS, boy.
Laban nyo lang, laban nyo. Boy pa kayo, par. Bus pa sa inyo. Ubus, boy. Balik na. Tara, Taas balik, na, taas. angat Si Sol, kayo, pre, boy. pansinin Angat niyo kayo, si boy. Sol, pre. Ready, Oh, one? sa gitna lang ko si Sol, oh. Tayin mo na. Oh, left side par, ha, ready one? Balik na. Pares nga si Bert. Left side, boy. Sila, ano, ha. Back nyo, boy, Pares back nyo, si boy. Josh. Oh, nandiyan na kasi. Jeff, nandiyan ka na, Jeff? Drop ka nga yan. Hello? Na-DC pa yung CFS namin. Jeff, balik ka, Jeff. Ay, nasa Tulay. tulay. Isa, tulay. Okay na, boy. Bitaw image lahat, boy. Ready? Left side, boy. Mawala na image yan, ah. Sige, par, ready one? Sige, boy. Paano nyo na lang, papatayin na lang yan, boy. Sige, nakaligod, pareso na lang sige, ako, boy. nakaligod, Tulay Boy, na. Macro ko lang, boy. Ayun. Kago, sayang, wala ako kasing. Ubusahan na. Sige, laban nyo dyan, boy. One press na sa Meron ka gitna, pumunta, boy. Mel, ha? Gago Sige, mo bitaw nga, boy. Pabitaw nga, boy. Bitaw mo, Mel. Nako, Mel. 3, 2, 1, tara, babayin nyo, boy. Makulit kayo, boy. Ready one? Sige, boy. Sagarin nyo, boy. Cancelin nyo yung iba, par. Sumagad kayo sa baba, par. Na ako, Laban, par. nasagot Ready na ako. one? Paubos. Pareso na lang sa tulay kung meron, boy, ah. Ay, puta, naka-cancel si sorry. Sige lang. Patay Pares yata sila ako. Bert, pre, yung Reds. Ayan pa, par. Ready one? Tang ina mga bobo. Okay, back nyo, par. Back nyo, Left par. side. Meron Sa likod, nata sa likod, tumitira meron. dito, oh. Ito, Sino Mel. yun? Left ka, Mel, ha? Sa likod, boy, ah. Archer po yung Archer Medyo na. yung parte. Ay, may tsaka, Ay, Bert. Patay na, Huli boy. niya. Kapal dun sa likod, Okay, pre, ah. Yung parte yun, Nakabi- naka- Angat nga, boy. Nakaw image. Angat, boy. Ito, left side, boy, ah. Ready, ah. Ito, par. Sige. Sagad nyo, boy. Ito, ready, ah. Ready one. Dito. Okay, Sige, boy. dito na ako Cancelin mo member, lang, ah. boy. Babalik Sige, ba kayo, Bert? cancelin mo, boy. Oh, boy. Sige, laban lang, boy. Ready one. Hindi makatira, Player, tingin, player. Oh, back na. Ay, malalikod siya. Ready? One. No-cancel tayo ng ano, 0-0. Baba ka dyan. Mel, Agad ka dito, nasa- agad tayo nasa- dito, ano, nasa- Icog. nasa- Ano, nasa- JC, nandito si Dalawa Kuya tayo Josh. nasa baba. Papiyo baka nga ulit, hindi- pre. oo. Andiyan ba si Kuya Josh? Puta, nandiyan pala. Bago gusto mo Jeff, nasa ka na, Jeff. Oo, pre. Dalawang back. Jeff, Okay, saan ka ba, bitaw Jeff? image, boy. Ay na, kanan na. Siyempre, nag-1 Ay, Kanan, boy. Ready one. Okay, patay. Harap, Tama boy. ako. Ready one. Macro nga, boy. Wait lang. 3, 2, 1. Tara, push baba, boy. Ready, ah. Ready. Tara pa, angat pa. Ready one. Wala makapal. Nakalusot na ako, ah. Sige, boy. Sige, par. Diyan lang, ah. Walang Sa pag-overstand, par. likod, meron. Wala mag-overstand. Sige, bumaba kayo lahat. Okay, harap mo na. Bumaba kayo lahat, par. Dito, par. Oh. Dito. Macro ko, par. Mel, image ka na, Mel. Ito, par. Ready one. Macro ko, boy. May image ka? May tao pa sa likod, boy. Wala na. Try natin to, lalapit sa dito. Left side tayo, par. Left side. Hindi, right side na lang tayo, par. Tara, push nga natin to right side, boy. Ready one. Go. Amotoy Sige, ko si laban nyo, Pig. boy. Ano kaya? Paubos lang, boy. Gusto niyo si Oh, Baker? left side naman, par. Ready one. Oh, balik kayo sa may baba natin, boy. Ulo, Umangat na kayo, boy. Yung Archer, boy, sumasabay sa inyo, boy. Angat na, party Boy, ko. sumasabay Party ko, nyo, ha. angat na. Wait lang, boss. Shane. Yung Archer, pre, pakipansin, nasa gitna nyo, sumasabay, ha. Hindi ko kayo kita na, boy, ha. Pre, angat na. Angat na. Angat na tayo, Oo, guys. mangat na kayo, Plano, boy. boy, paubos tayo dyan. Ang dami niyan. May image ako. Hagdan na, hagdan. Tulay nga, Ano pa, ready one. Ah, tangina. Back. Dikit. Mag-image na ako, boy. Ayan na. Yan, para, ready lang, ha. Compress lang dito, boy. Ito, left side, boy. Ready one. Naunahan ko na, paro. Okay nang Ang ina mo, naglag ako dun. Likod. Okay, dito ako. Hindi, nandito lang ako, boy. Okay, bitaw image lahat, boy. Mel, mamaya ka, Mel, pagka lahat, ya. 3, 2, 1, tara, baba. Dito, Mel. Sobrang kapal. Baba, boy. Ready one. Pag Harap lang. Back. Naka mo, Mel, ha. Naka mo dito sa macro ko. Baka kayo, pre. Huwag kayo papasipa, boy. Dito lang tayo sa Dito. taas, boy. Tambak sila, oh. Right. Naka Meron mo, yan, naka Right mo. side, konti lang. Sige, boy. Ayan pa, Okay, boy, kanan. ah. Left ready side, lang, left side. Sige, left side din. Tingin left and right, boy. Sila RBJ itong Left, left. RBJ. 3, 2, 1, tara, push natin left, boy. Ready, one. Okay, na-cancel ko, boy. Pingi. Tang ina. Oh, balik. Ayun na. Ito, oh. Sarap pa, ready, one. Nakaw. Mga tanga, back, boy. Ito lang, par. Dito lang, par. Pare, benga Compress lahat, par. Sige, bitaw nyo image, boy. 3, 2, macro ko, bar. Walk lang. Huwag kayo. Puki ng inang. 3,
2, 1, push. Ready? 1. Baby. Mga tanga. Back, bago. Sige, si Puchay tumatakbo Archer, straight. Archer, Pakipatay, Archer, pakipatay Archer. si Puchay, boy. Pakipatay si Puchay. Patay na, Gago ka patay ba? na, patay na. 3, 2, 1, tara, baba. Ready, 1. Back. Tag-ina mo. Back, boy. Gago, grabe naman Pareso, ang layo Mr. ng Rabbit. ano nyo. Gogo ko Pareso, dito Mr. lang. Rabbit, ah. Ang daming Okay, blue. dito na, boy. Ayan na, para, Red Good, 1. ayun na. Naunahan ko na. Uy, ko. King, Ina mo, mo. back. Hindi ako naman yun. Up ako. Par, umangat kasi kayo, pre. Huwag kayo dyan sa may slide. Puki ng ina. Meron sa right side. Okay lang. Ang Boss, Ayan, baba. para, ready lang, para. Pareso Ready, one. yung Reds para. Pareso si Bert, pre. Putang, Natayamit huwag ka. kasi dyan sa slide, boy. Sino? Mel, may reso ka? Pemage kayo, pemage nga ako. Hindi nga, boy. Ano nga, bitaw nga MH, boy. MH Bitaw isa. nga MH, boy. Sige. Oh, Ako muna. Bitaw MH, boy. 3. Walk nga kayo pa, ano, pa may slide. Walk lang. Huwag kayo tumakbo, pre. 3, 2, 1. Tara, push nyo, par. Walang bababa, para. Ready, 1. Harap lang. Ayaw dun. Nakit na. Kaliwa, ay kanan. Kanan naman, boy. Kanan pa, Red 1. Presuhan Ubus tayo, guys. pa, rubos pa, par. Angat. Sige, hindi pa naangat dito. Par sa harap pa, Red 1. Ticket shed. Mel, rebit Back. ka nga, Mel. Back. Sa akin, rebit mo nga, 3, Mel. 2, 1, MH lahat, boy. 3, 2, 1, tara. Baba. Bitan mo. Baba, par. Red 1. Sundot mo. Back, boy. Sabay? Dito, macro ko. Gitna lang, boy. Bitan mo, Gitna lang, Mel, boy. bitan mo, Mel. 3, 2, 1. Ready, 1. Baby, Ah, tanga. Back. May image ka, Bert, ah. Meron na, boy. Dito, macro ko na. Yeah, pabox nga kaya. Okay, bitaw MH, boy. Mel, parigit. Sige. Macro ko na, boy. Bitaw MH, boy. 3. Walk lang, boy. 3, 2, 1. Ready? Dito lang, pa. Ready? Dito lang, pa. Ready lang, ha? Dito lang. Oh, back. Angat. Angat kayo, umangat kayo, par. Umangat na kayo, par. Nagbibida-bida pa. Pukin ang ina. Passes nga ako. No? Wala sa left and right, boy. Wala Dito pa. ba, sa tuloy, ah. Tara, 3, 2, 1. Tara, baba. Sagad na to, para. Ready, 1. Sagad nyo na. Walang 1 to pre. Laban par. Cancel par, ready, 1. Bus na. Sige, laban par. Laban lang. Cancel lang par. Ready, 1. Laban par. Putang Ubusin lahat yan, par. Sa baba lang ng base natin, macro ko, par. Tigit na macro ko, par. Patay ka na, Baba Bert, lahat ah. nung namatay, boy. Sila boy. Proax nandito ah. Sa base. Saan yan, boy? Base. Putang Base ina 3, nilot 2, 1, yung box MH, ko boy. mo, MH, gago. boy. 3, 2, 1. Macro ko, boy. Ayun na. Ready, one? Macro ko, boy. Ay, Oo, puta. may mga naiwan. Ogo. Sige, boy. Macro ko, boy. Gusto Ready, namin. 1. Boom! Poking ina nyo! Laban par! Cancel par! Ready, 1. Sed kaluwag, boy! Patay. Oh, Boss! back, boy! Dito na, sa labas na ng base natin, boy! Labas ng kuweba, boy. Mel, wala kang image, ah. Ikaw bumitaw, ah. Basic Wait lang, mo. Mel. Kaltok! Ready, 1. Hooky ng ina mo sa 7 star ka, Ay, matulog huli ka ka. na! Mel, Huli ka, bitaw mo na, Mel. boy. Bitaw mo na, Mel. Bitaw MH slot, boy. Macro ko, boy. 3, 2, 1, tara, baba, boy. Walk lang, ready, 1. Hooky ng ina mo! Sige, laban par, laban! Walang bababa! Grabe naman yun, Patay. boss. Angat na. Angat na, boy. Grabe naman yun, boss. Wala nakaula doon, boss. MH slot, boy. 3, 2, 1, MH slot, boy. Tira nyo. Walk. 3. Meron Wala kanan, akong boy. makawa. Back. Wala. MH. 3. MH isa sa atin. Dito lang, boy. Walk lang, boy. Macro ko, boy. 3, 2, back. Mel, bitaw ka dito, Mel. Pag Right side tayo, para. Right side, par. Sagad nyo na, par. Ready, 1. Ay, gago. Kala ko Laban okay. par. Laban. Bomba kayo lahat, par. Laban nyo, par. Cancel, par. Ready, 1. Paubos. Yung mga archer, boy. Si Puchay, bro. Tumatakbo, paro. Si Puchay, boy. Nasa gitna. Okay nang ina mo, Puchay, bobo ka ba? Bobo. Si Puchay, boy. Ready, 1. Rasuan tayo. Ang kapal lang ito, na. Gogo din naman. Sige, par. Macro ko, par. Ready, 1. Ay, angat tayo. Angat na lang kami. Back na. Si Puchay, boy, oh.
Uksi ng inang yan. Yeah, Back na, bandi boy, kaya, back na, bandi boy. kaya. Dito na, dito lang sa baba natin, Image boy. nga isa. Nasa base ha. Image Ito na isa pa, natin. ready, one. Meron sa base. Image kayo. Gago. Parang ang gulo nyo, par. Parabol kayo ng habol, pre. Bigay mo Left kami. side, Par. Si Dereso, boss, Chino. Mel, Meron. Mel, ka dito. Oh, Medyo baka extra. ilan, Ano boy. kayo dyan, Mel? One party lang yan, Bert, sa taas. Okay, kami Sa na, taas, nandito boy. kami. Sige, paubos na lang dyan, boy. Dito, macro ko, boy. Boy, dikit kayo, Iyo, boy. kuya. Mag-damage ko, boy. Mahinig kayo kay Bert. Okay. Sing lang namin ni Kuya Josh to. Wait Sige, lang, macro ko, boy. Ayun na, boy, ha. Okay. Umalis kayo dyan sa harapan ko, boy. Nasa taas, Ready? eh. 1. Gagi, wala palang image ng mga... Gagi, sa isa ako tumira. Kuya Josh, atras. Mel, bitaw ka. Tara, atras na, guys. Huwag na kayo dyan. Ito si Pega rin natin. Bilis, Wait lang, image boy. mo kami, ano? Sige. Yep. Ano, okay na? May image na kayo lahat, boy. Okay na, boy. Ito na. Dito kayo pupush para dito kayo pupush, ha. Wait lang, huwag yan. Kakanceling ko to sa likod, boy. May daan ba ako dito? Wala pa Wala, ako wala. daan dito. Wala, walang daan dyan, pre. Tara, aya. Dito na, Pegar. Dito, boy. Macro ko, boy. Bilis, Ay, Pegar. ayun, pumunta. Tara, 3, 2, 1. Right side, boy, ha. Right side, boy. Right side, boy. Right side, boy. Ready, one? Ready? Oh, left side na, boy. Left side Tara, na, balik na, left side na, par. Left side na. Push. Ready, one? Tara kaya. Sige, laban, pre. Laban. Ubusin nyo. Pakipansin ng mga archer, boy. Pakipansin ng mga archer, boy. Yung mga archer, pakipansin po yung mga archer. Last nga ako yan. Dikit. Sige, pakipansin lang yung mga archer, boss. Pakipansin yung mga archer, boss, ha. Okay, image tayo. Ito, boss, oh. Ready, one? Okay, bitaw mo Si lang. Bakar. Kakadikit tayo. Back na. Sa likod, par. MPU, par. Ready, one? Na-cancel ko yan, pre. Puking ang inang yan. Mga tulig yan. Ikaw, nahayop ka. Puking mo, ready, one? Ay. Bobo. Back. Macro ko, boy. Ang ina yun, sama-sama na yun. Pati Vandal, saka SJ, MPU. Kalaban Image natin, ka, boy. Mel. Bitaw mo na, Mel. Mel, bitaw mo na. Lamang kay Bert sa Sepol. MH lahat, boy. Mel, bitaw. Ba't cool down ka? Pakit nga. Sige, bitaw Sila mo po na. Chay, bitaw mo nasa na, kanan, bitaw mo pre, na. ha? Kanan sila po, Chay, boy. Ah. 3, 2, 1, tara kanan, boy. Diyan, masasalubong natin to. Ina nyo, blue kayo ng blue. Ayun, no? Mga bobo kayo, wala kayo sa top Tama, na yung tama. Ayun, bobo. ako Ready, one? Naunahan ko na, boy! Tumagan na kayo, boy! Gago, ito mo. Ang ina mo. Pinuputrip ko na, boy. Ang Kita dami, mo. oh. Back, konti, par. 3, 2, 1, tara push. Pababa ng base nila, boy. Ready, one? Okay, makiklib yan, guys. Ibitaw nyo na, back. Patay si Back Jay. na, boy. pre, Back na, patay, boy. pre. Doon sa left side natin, meron doon, pre, nakatak. Left side, par. Ito, par. Si Morse, par. oh. Ito, kapal, oh. Ito, makapal to, pre. Ito. Si Puchay daw, boy, ha. Macro ko, Likod, boy. Bert. Likod na, likod, ha. Dito nga, macro ko, boy. 3, 2, 1, push. Ready, one? Gago naman, oh. Uy, puki ng ina nyo. Dito, macro ko, boy. Balik, ha. 3, 2, 1, tara push. Balik pa, ready, one? Gago, naunahan na ako, pre. Ganti nyo ako, par. Wala image. Okay, laban lang dyan, boy. Muna Baba na. Likod, par, ha. Check likod. Meron left side, some party. Ito, naunahan ko na. I-reso nyo muna yung commander, boy. Nakuliban ako po. Boy, kumompress muna kayo, boy. Ay, two party. Sa likod, Bert. Wait lang, Bert, ha. Ito, ready? Yan, boy. Now? Na-cancel pa tayo nun? Tangina ngayon. Dikit. Tangina mo, iwa ko. Bitaw na ako. Tangina ngayon, iwa nga ako. Boy, harap, pro X, par. Macro ko, par. Ready, one? Gago, miss pa ako, pre. Laban, par. Bobo ka ba? Back. Ready, one? Sila dumso, gago. Wala ba sa likod Natanga. natin ah? Sige, Sige boy. lang, order lang Macro to, ko muna, order lang boy. to. Ready? Dito lang, boy. Ready lang, ha, boy, ha? Sila dums para, ready? Ready lang, boy. Nakaw, Ready sige lang, na boy. ako. Huwag kayo palur. Putang ina, palur na parula na ayaw si lumapit. Hindi kayo lalapit. Mel, bitaw Baba! ka na, Mel. Dito, Mel. Okay, bitaw. 3, 2, 3. Dito lang, par. Macro ko, par. Walk. 3, 2, 1. Push, par. Ready, one? Mga bobo. Puki ng ina nyo. Good nga, Ang sila dalawang sila. beses ako nakakuha. Baba. Sila Puchay, nasa likod. Sa likod naman, par. Sila Puchay, par. Ready, one? Gago. Puking ina nyo, baby. Ay, Para gago, sa- patay ako ni Waps. Back. Reso. Sarap par. Easy ako kagad, Lily. Reso, nice. May memish ka? Lily pa easy. Miss na ka ba ya? Kailan? Nagkaroon Wag lang. agad. Dito, par. Walk. Pagkat ka, huge pagka... Sige, paubos nga muna nitong mga nasa baba, boy. Lily. Salamat ka. Thank you. Back. Mukhang nakaka-score sila. May tao din naman siguro sa bahay, pre. 3. Meron dyan, doon sila po Chay, pre.
MS nga lahat, boy. MS nga lahat, boy. Diyan, sa baba MS, ng tulay likod na- tayo, boy. Likod. Ready, 1. Pam! Bobo! Cancel yan, boy! Sige, re-recta nyo nga sa base yan, boy. Sa Pa-MS likod, lahat, sa likod, boy. titira na. Nag-push na sila. Back muna. Stop muna kayo dyan, par. Stop muna kayo, macro ko, boy. Stop Bitaw mo muna kayo, image mo, macro ko, bitaw mo boy. image mo. Stop muna kayo, macro ko, boy! Okay, ina nyo, stop! Mel, Hindi bitaw nyo mo. ba alam yun? Tumigil kayo, bobo! Ito pa, ready, 1? Tangina mo. Back. Puchay na sa gitna. Si Puchay daw Ayun para na. nasa gitna, boy, oh. Cancel pa, ready, 1? Sige, par, Bakit? labo na, par. Ang gulo, eh. Sige na, laban, par. Dito nga, par. Puki Okay. lang yun itong mga to, eh. Ready, 1? Ay, Par, si Puchay daw, par. Wag yamate. Pre-figure, wag. Dito daw, par. Sila Puchay, boy. Mel, sa advance, hindi ko si Jills. Huwag niya reso. Hindi ko si Jills, support mo yung party. 3, 2, 1, tara. Image MS lahat, ka, boy. Ah, wala pala ako. Umangat kayo, boy. Dito, macro ko, boy. Ready? Macro ko, boy. Ready, 1. Sa base member. Oh, pa-base. Bumaba na kayo lahat dyan, boy. Meron ba dyan sa base? Takbo ka lang, ano. Nice. Bumaba na kayo lahat, boy. Ay, Wait lang, boy. Papahinga lang ako saglit, boy. Image na ako. Walang pahingahan. Wala, tara na, Bert. Babi ay well, thank you. Bert, Ay, malayo ka pala. Wait lang, boy. Uminom lang, boy. MS, boy. Tagal. Right Right side, boy. Tara, push, par. Puki na yung nag-era na to, red 1. Naunahan ko na, boy. Uy, Laban nyo na lang, boy. Lalaban nyo na lang, boy. Red 1. Lalaban nyo na lang, boy. Back. Kakasilig ko na yun eh. Sa likod, par. Paubos muna ng mga ano. Puki nang ina. Compress na dito. Macro ko, par. Nakaw ka lang, par. Yan pa, para. Ready lang, ha, red 1. Back. Unahan ko Sa likod, yan. par. Sa likod, Unahan ko yan. par. Back na. Pababa na natin, pre. Ang gulo dyan. Ako, King Drummond, walang daan dyan. Ka lang. Hoy! Walang daan dyan, gago kayo. Putang ina nyo. Ready, 1? Sila RBJ, oh. Bobo. Back. Ayan, para. Ready lang, ha. Ready, 1. Bro, ang tungo mo naman, bro. Ba't bababs ka sa harap ng kalabang, boss? Reso, Mr. Rabbit. Ayun ako, bumitaw bobo na reso ka na eh. Kaliwa sila 7-star ha. Kuya Thanos. Mel, Ay, wala, babalik sila. Compress, boy. MS lahat, boy. Mel, bitaw mo. MS Gago. lahat, boy. Alam mo tayo. Wait lang, ano ka? F12 ka lang. Naglalaglag talaga. 3, left side, boy, ha. Left side, boy. Macro ko nga, boy. Walk Tara, dito, boy. i-push nga natin ito sila, no? Ito, paro. Ready? Sarap, para. Dito lang, gago. Bilis naman ito mag-react ng mga to. Jeff, nice. Ready? Ayun na. 3, 2, 1. Tara, push pa. Ready, 1. Back. 3, 2, 1. Tara, push par. Gitna, ready, 1. Dami na ko, Meron din preso. left Right side par. Cancel sa right side, boy. Ready, 1. Right side lahat muna, par. Palinis muna right side, boy. Papansin ng mga archer, boy, ha. Sige, laban par, right side par. Parlinis ako niyan, par. Cancel par. Ready, 1. Paubos, right side, boss. Papansin ng mga archer, par. Yung mga archer dyan, boy. Isa lang archer natin sa team, boy. Si Clear Abo na, lang, boy. Clear na. Clear na, boy. Balik sa slide natin, boy. Balik sa base natin, boy. Sa may baba. Ano ka? Revive ka na. Baba ka dito, pre. Ako, pareso ako, boss. Pareso yung commander, Oh, boss. ito, yung Retso. Patay tayo, dinaanan. Boss, pa-BA nga ako, boss, para lumakas ang konti. Macro ko na, boy. Boss, pababa Rebit, pa lang. rebit. Sige, boy. Kita ko kayo, boy. Uy, si Pati coach, yung boss. di nyo Thank you, boss. nireso. See you, boss. See you daw, boy. Oo, Wait preso, lang. pre. Last na to, boy. Last na yan. Wala na dun sa akin eh. B mo. Patay ka, Hindi saka. gusto ako nakapagambag ng Pio, boy. Reso mo si Jeff. MS lahat, boy. MS. Ay, wait. Kay Maki. Yung Yongski nga, boy. Pa-MS ako niyan. Oh. Image mo lang yan, Mel. Image mo lang yan. Right side, boy. 3, 2, 1. Tara, push right par. Dito muna, macro ko par. Raid 1. Tanga na katunga nga, par, oh. Bubo. Back par, ha. Sila Doms, nasa likod natin, boy, ha. Ayan na, boy. Ready, 1. Naunahan ko na, boy. Sige, laban par. Paubos niyan. Ba't ako na, ano yun, nakaliban ako doon? Pareso na lang ako, boy. F12 lang. Asa may baba na natin, ah.
Piker, saan ka? Dito nga, Piker. Kalasid. Dito ka lang, no? Macro ko lang, boy. Ready? Tiyo nga, boy. Meron pa ba? Tingin, Par, wag muna kayo kumulit, boy. Wag mo muna kayo kumulit, boy. Dito na, boy. MH, boy. Paribit ako ba? Ano, Mel? Nag-gamit siya ako. Ano, pares pala tayo Sige. na kayo. MH lahat, ha? 3, 2, 1, tara. Pababa natin. Pababa natin na sila 7 star. PF ah. Ito pa, ready 1. Ito pa, ready? Ready 1. Hindi siya. Kago, grabe naman miss nun, boy. Din ako. Pushing ka. yung likod ah. Sige, boy. Sa likod daw. Back na, back na, back na, back na. F12 Back na, boy. Macro ko, boy. Ready? 1. Naku, hindi ako Para sa na-image. mga ano, Back, balik nga sa ano natin, boy. Balik nga sa atin, boy. Image ka, Rich. Wala kami MH. Tarong ka, Image ka. Lebs. Bitaw mo na, Lebs. Gamit siya nga, Bert, ha? Sige, boy. Bitaw MH lahat, boy, ha? Dito lang, boy. Wait lang, boy. Tingnan ko yung kalaban, boy. Nasa harap. Harap pa, 3 to 1, ready 1. Gago. Meron sa base natin, pre, ah. Meron sa Base base boy, natin. angat. Ito paro, gago kayo Meron par. din sa Ready loob, ah. 1. Pumasok ka. Sige par, ito paro. Ready 1. Ito par sila Puchay boy oh. Ubusin nyo par, sila Puchay boy oh. Par ito paro, ready 1. Meron Kay pa sa Puchay likod, nga ah. boy. Kay Puchay nga boy, dito macro ko boy oh. Sa likod sila, Bert, ah. Meron na. Sige boy, ito si Puchay boy oh, ready 1. Par, paupatayin nito kay Puchay boy oh. Macro ko boy. Back na Hindi na, back. nakapwesto na sila. Sige boy, dito na boy, dito Ay, na. bitaw ko nga, Mel. Bitaw MH lahat boy, bitaw MH Okay. lahat boy. 3, 2, 1, push. Right side boy. Babalik tayo siya. Right side boy, walang 1 to ba? Ready? Ayun, 1. ayun. Bumabal. Ayun na ba yan? Ginamit Ito pa boy yun. oh. Bago, back. Back konti yan par ha. 3, 2, 1, push kayo par, ready 1. Gago, na-cancel ko na par. Ito pa sila RBJ par, na-cancel ko pa par. Gago, na-cancel ko pa pre. Sayang. Puki ng ina mo, para akong superhero doon par, ready 1. Thank you. Puki ng ina mo. Ayun pa, pababa ata. Ayan pa par, lumalaban pa par oh. Si Westpol. Meron Puki ng mid ina mo natin. kung anong alam mo ba. Ito par, ready par. Sa may base natin par, ready 1. Na-cancel ko pa par, naunahan ko na par, sagad nyo na par. Gago, wala nang 1 yan par. Sagad nyo par, i-push nyo par. Par, pumush kayo par. Par, hello? Sa may taas natin pre, sa taas natin Revive na ako, pre. revive Cancel na ako. par. Ready? 1. Sige, yeah, ubusin mo par. Ubusin mo. Lapit. Ubus lang par, ubus lang lahat ng pula par. Okay na. Ito si Pano Ayoko ko na yung combo par, dito, macro ko par. Chocolate. Pakitingin nga ako sa macro ko par, pabiyay nga ako nito par, Ito si ready? Sul, pre, o si One. Sul, oh. Heals, Mel. Pagkaya mo. Eh, no, nasa iyo, ano. Ito par, oh, sama. Yung archer, oh. Nasa iyo, Bert, Oh, ah. yung Sul, archer oh. par. Si Sul, oh, pre, oh. Puki lang ina, ayaw papansinin oh. Patay na, pre. Macro par, ready 1. Gago, naunahan ako. Number 1, pre. Ang ina nyo. Back na. Tinatakik yung number 1 na brawler, oh. Mukha kayong tanga. Para yan pa, ready 1? Para wag kasi kayo dyan sa bungad ng slide prep. Potang, alam nyo naman nakikiliban na nga yung nasa likodan nyo. Diyan pa kayo pumupesto. Potang ina namang, par, common sense naman par. Minsan ginagamit yung utak. Bert, Yan atrap na. nga ng PU sila, Bert. Drop nga ako, Yad. Sino may extra dyan? Edge O, po, drop wala nga ako. namin PU dito, par. Ito. Right side boy, ready 1? Ano boy, naka-PU na sila, boy. Back. Sa likod ha. 3, Hindi, patay na. ito par. Slide nga tayo para 3, 2, 1 sa slide 4. Slide par, ready 1? Puki ng ina mo. Takliban ako. Back. Right side naman par. Clear? Wala. Ito, right side boy. Sila Doms par. Right side boy. Tong ino, hindi mga... Uy! Ready, Meron Tumutulak na ka. sa slide, ah. Meron na sa slide, ah, pre. Meron na sa slide, ah. Sige, dito, macro ko boy. Macro ko muna boy. 2 minutes. Uy na, sagad nyo na boy. Sinagad nyo na eh. Ready, 1? Mga Sige par, sinagad nyo na par. Itong nasa macro ko par ha. Sige, walang hanggang image baba boy. yun nasa slide, ah. Sa Walang likod image naman yun, ah. boy, sa likod boy. Si Puchay boy oh. Ready ha? Ito si Puchay par. Tingin lang ina mo try. Ready, 1. Oh, back. Compress boy. Meron pa sa kanan, pre, ah. Sige, sa kanan boy. Pa-MH lahat. 3, 2, 1. Tara, right side boy. Tara, Right side nandito na ako. Okay, bitawan mo pre. Ready, 1? Oh, yan, binitawan ko na, oh. Okay na Ito po. si Soljak par oh. Angatin nyo par. Sino ba tong mga to par? Angatin nyo par. Ready, 1? 1 minute. Tong inang yan. Ubusin nga pre. Sila Doms oh. Pareso na lang ako boy. Image Tanggal. yan. 3, 2, 1. Balik kayo dong. Balik kayo sa may ano natin, slide natin boy. Wala Nabuhay ko, na ako eh. Tayo ka dyan, nung. Lumabang Nasag kayo ano? dyan par. Lumabang Image- kayo dyan. Preso mo si Ninong, tapos saan tayo? Image tayo. Bitawan mo.
Nice. Okay, BL ka to lang. Tara na, Bert. Okay na. Wait lang boy, kakabuhay ko lang boy. Pwede pa drop PO boss? Ay, papiyo daw, Commander. Okay na boss, okay na boss. 3, 2, 1, emerge lahat boss. Putang ilang Makapal, pato, makapal to, mahirap ang puta. Tara baba. Makapal yan sa baba. O, tara, cancel ko na to, boss. Okay nang ina, sugod na par. Aray Ready one? ko, putang ina, nong. Laban par, laban par. Sige, cool jaja par. Sagad mo par. Cancel par. Ready one. Reso may lang. Sagad na par. Sige, Okay na, laban sige. nyo par. Yung mga archer na vandal spray, wag nyo pa iskorin pre, patayin nyo lahat lagi. Si Puchay boy. Tawan nyo si Puchay boy. Ito ba yun? Ito par oh, ready one? Box lang ako, Yodge. Bobo ka. Patay na. Laban Tara, laban na par. seconds. Ready, nyaw? Laban na lang par. Cancel par. Ready? Ready Iban ako one? kay Chino. Nakakatas ka, dikit content. Ay, Bert. Push. Seconds na lang. Seconds na Ready? lang boy. Nyaw? 3, 2, 1. Ready? O, Sa taas, tangina, ready gagawa one? ka dami ah. May bit ka? Puking ina nyo. Wala, Sige, kakain laban na boy. Ayan na, pa, par. ready? Puking ang ina, laban par. Angat nyo Nyaw? par. Baka na reso. Tangina ang delay yun. Kanya-kanya na kayo boy. Kanya-kanya na kayo boy. Tara, pre. Tara palag. Ready? Gago Nyaw? boy pala ako boy. Nyaw? Nice one. Pak! Nice, Maker! Ay, boss, Putang eh. ina mo, kumansin ka. Balik ka dito, kote. Boy, Tara, ito na ako tara boy. rin. Boy, sa Ready? may slide boy. Taka Aray sa ko. slide boy. Pinubugbog ko na lahat dito boy. Oh, ready one? Sa slide boy. Gago par. Sa slide Namatay par. pa. Namatay pa ako, tangina. Bustina, Ay, bustina, na- tira. Ikaw nakakuha dun, Faker. Ay, top 10. Uy, putang ina, pangilan ako. Lo, Dalawa tapos si medal Gio. Oy, tangina si Jules gago, palong-palo ah. Pangapat ka, pre. Pangapat ako. Ah, yung called Jaja. Hey. Ito. Napasok sa top 10, boss. Tong ano, grabe ka naman, boss. Tinatawanan mo kasi ako kanina, Arlo. Top 11 ka tuloy. Top 5 tops. 1, 2, 3, oh. Yung maabot, boy. Si Puchay wala sa top, pre. Ang ina nyo ha. Makulit kayo. Top 12, pre. W yun eh. Top 8 lang daw, boss. Ang Oo, ina, putang nag-top ina. 5 pa ako, puro dapa nga ako. Kamusta naman ako? Top 15. Tulong. Ano si Baron Gills. Tangina mo. Tangina mo. Grabe ka naman, Mr. Rabbit. Ang ina mo. Tangina, Mr. Rabbit. Nasisip ako.